Maize farm. Etu dangor hoise, mokai laga farm. Bishi lagai kena ase. Etu khan toh mirchi ase. Bishi lagai kena ase mirchi khan. Sabi toh etu khan he. Bishi ase. Mirchi, chili. Etu khan etiya lagai ase. Lai pata ase etu khan. Etu he. Lai pata. Eman dangor dangor. Bishi bhal ase. Etu khan cauliflower. Etu olai ase. Chutu ase etu. Sai sabi. Bishi lagai kena ase. Etu khan ase. Oh, eman thak ase. Manu khan toh eneka lagai kena business kore toh. Sabi toh. Bishi lagai kena ase etu cauliflower. Olai ase phul khan. Etu khan bi vegetables ase, alak ase hoile bi etu khan ase. Bishi bhal ase. Mocha. Bishi sundor ase sabole. Eman dangor dangor hoise yate. Aru kono cabbage khan ase. Cabbage. Bishi bhal ase. Sabi toh. Oh, Dimapur te ase yate. Etu Ekhuyan la bosti te ase. Bapare. Bishi sundor ase sabole. Sabi toh. Wonderful. Sundor toh. Ase etu khan. Kono na. Bishi bhal ase mangso te dali kena khale bishi bhal ase. Etu tu bishi mithai ase. Aru sabi toh eman dangor dangor. Khabole time pungchi je. Moikhan bi etu khan lagai kena khai toh bosti te. Ware. Sabi toh. What a beautiful. Sabole toh bishi sundor ase. Long radish. Etu line toh long radish ase. Mula. Sabi toh eman dangor ase. Train ahi ase. Ma, keneka ase? Bhal ase na? Khaise? Me, me, me. Sabi toh. Come, come, come. Nice. Sabi toh sob jaga te vegetables khan bishi lagai kena ase. Oh, tate bi kam kuri ase. Ephale bi, etu khan bi chutu chutu ase, same. Etu khan toh beans ase. Sabi toh. Tate bi lagai kena ase. Enaka kam kuri kena farmers khan bikri kure toh. Etu karne Dimapur te sob vegetables khan pai toh anytime. Yate bi ase. Hoile bi etu chari dise na ki. Sabi toh anytime ki lage kha lua khan toh na sob pai jai. Enaka farmers khan para na mehnat kuri kena moikhan ke supply kuri ase toh. Enaka ase. Pani, etu pani dhali di ase. Nodi para tani kena ahi ase na. Etu kiman minutes nishina pani toh cholai thake? Pani? Hoi. Din bhar cholai. Din bhar? Oh, acha, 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 acha. 12 ghanta. Acha, acha. Etu sob chari dise? Nai, etu khan dia nai. Etu khan dibole ase, ephale dise. Oh, acha, acha, acha. Bishi bhal ase. Ki ki lagai kena ase apni khan? Ami khan? Ha. Beans, aro motor, chana, mokoi, dhania, china pata, lai pata. Oh, to sob lagai kena ase to na? Acha. Khali kobi howa nai. Oh, to ini like kiman nishina poisa to earn kore ekta season te? Hoi. Ekta season te? Ha. 70, 80,000 nishina jai. Oh, acha, acha. Bishi to bhal ase na? Hoi. Acha, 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 acha. Enaka mehnat kuri kena khabo lage na? Acha, bishi bhal ase. Dukh nokurile kot pabo? Hoi to. 2 sal para pani nigira para ami khan dukh pai ase. Oh, acha, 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 acha. Hoile bi Isor morom para etu nodi bi osor te ase na? Hoi. Eman dur nohoi. To bishi bhal ase. To apni nijor la, ini la kamai kena poisa to nijor la loi ase na, ini share kuri ase? Share bi kuri ase, aru nijor bi, olop solop nijor bi cholai ase. Khali ekla laga nohoi to. Oh, acha, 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 acha. Upai nai. Oh, acha, acha, acha. Ami khan season time te etu jua sal para, 2 sal para ami khan dhora khai kena ase to. Pani sani nigira para dhan khan bi hua nai. Oh. Etu para ami khan etia manu logote share kuri kena cholibo laga hoi. Acha, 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 acha. Oh, acha, acha. Bishi bhal ase. Thank you so much, uncle. Bhal para palibi. Etu ase, background khan sabi. Bishi bhal ase. Etu khan toh sabi toh. Etu khan bi chutu chutu ase, lagai kena ase. Oh, bishi lagai kena ase. To yate hi ase. Morom para moi la channel bi subscribe kuri dibi na. Aro khushi paile share bi kuri dibi. Thank you so much. Bye bye.